Шупашкарти Гузовски урамӗнчи кӑкӑр ачисене сӗт таврашӗпе тивӗҫтерекен центр умӗнче ирсерен черет тӑраҫҫӗ. Кӳме тӗкекен е пӗчӗк ывӑл-хӗрне алла тытнӑ амӑшӗсем пепкисем сӗтсӗр тӑрса юласран шикленеҫҫӗ-мӗн. Вӗсемпе Алина Сусметова тӗл пулчӗ. Шупашкарти Гузовски урамӗнчи ача-пӑчана сӗт юр-варӗ валеҫекен пункт кашни кун кӑнтӑрла 11 сехет те 45 минутра ӗҫлеме пуҫлать. Анчах та кунта 11 сехетрех кӳме тӗксе тӑракансене курма пулать. Сӑлтавӗ – пӗчӗккисем валли юр-вар ҫителӗклӗ кӳрсе килменни. Кристина Константинова тӗпел уҫӑличчен пӗр сехет маларах ҫитет. Унӑн Тёма ывӑлӗ сӗт ӗҫсе кӑна ҫывӑрса каять иккен. Шӑпӑрлана кунне 4 савӑт кирлӗ. Апла пулин те ҫамрӑк амӑшӗ кунта ҫителӗклӗ сӗт илеймест. Пӗр ҫын пуҫне пӗр савӑт кӑна параҫҫӗ. Ҫапла калаҫҫӗ иккен сӗт валеҫекенсем. 3 ача амӑшне Алина Молоствовӑна ҫакӑ пысӑк чӑрмав кӑларса тӑратать. Вӗсен ҫемйинче пӗчӗккисене кунсерен 8 савӑт кирлӗ. Пулнӑ ситуаци, что мана пӗр бутылка пачӗҫ. Эпӗ аран 3 бутылка йӑтса илтӗм. Пӗр бутылкӑна 3 ача ҫине мӗнле пайлама пултарап? Парасшӑн мар сӗт, штукпа кӑна параҫ. Ирӗксӗр кайма лекет урӑх тӗле, инҫе тӗле. Кунтан 2 километр пӗчӗк ачапа ҫӳреме питӗ йывӑр. Погода та ҫумӑрлӑ, шӑрӑх ытлашши тоже. Ача ҫывӑрма та вӑхӑт ҫитет. Малтан ҫак енпе чӑрмав пулманнине палӑртаҫҫӗ ача амӑшӗсем. Ик эрне каялла лару-тӑру ҫивӗчленсе кайнӑ. Кунсерен пурӗ те пӗр ешчӗк сӗт кӑна илсе килеҫҫӗ иккен. 10-15 минутран вӗсене туянса та пӗтереҫҫӗ. Кам черете маларах килнӗ, вӗсене ҫитет. Кая юлакансем сӗтсӗр юлаҫҫӗ. Паян калӑпӑр 3 ешчӗк илсе кӗчӗҫ, анчах ку та ҫителӗксӗр. Пурне те тивӗҫтерес тесен кунсерен 7-8 ешчӗк сӗт кӳрсе килмелле кунта. Шупашкарти ача-пӑча клиника сыватмӑшӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, ку ыйту кӗҫех уҫӑмланмалла. Шупашкар хулинче ача-пӑча валли сӗтрен хатӗрлекен паха та сиплӗ продукцине 2 кухня кӑларать. Вӗсем иккӗшӗ те хулари ача-пӑча клиника больницине пӑхӑнаҫҫӗ. 2 кухньӑна та кашни кунах контрактпа килӗшӳллӗ, ҫителӗклӗ сӗтпе тивӗҫтереҫҫӗ. Юлашки вӑхӑтра кантӑкран тунӑ кӗленчесене ҫителӗксӗр тивӗҫтернӗ пирки стерилизациленӗ сӗт пурне те ҫитеймест. Мӗншӗн тесен Раҫҫей Федерацинчи пӗртен-пӗр заводӑн ҫеҫ пур ҫак кӗленчесем валли пресс-форма. Ҫак завод пирӗн пата ятарлӑ ҫыру ҫырнӑ. Унта вӗсем мӗн палӑртаҫҫӗ? Пире кирлӗ кӗленчесене кӑларма июнь уйӑхӗн вӗҫӗнче анчах пуҫлайраҫҫӗ. Эпир питӗ ӑнланатпӑр, нумай пӗчӗк ачасем пирӗн продукцине питӗ юратнине. Ача-пӑча ашшӗ-амӑшӗсене пире ӑнланасса шанатпӑр, каҫару ыйтса кӗтме ыйтатпӑр. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Юлия Важенина, Валерий Резюков.